Pernah nggak sih tengah malam tiba-tiba kepikiran dedek bayi gerak enggak ya? Sebagai calon ayah, saya tuh suka overthinking, apalagi pas istri udah masuk trimester 2. Jadi makin kepo sama kondisi janin. Tapi kan nggak mungkin tiap hari ke dokter ya. Nah akhirnya saya beli ini, Fetal Doppler. Ini bisa bantu dengar detak jantung bayi dari rumah. Dapat satu paket komplit, ada alat, gel, dan baterainya juga. Tinggal pakai langsung bunyi detak jantung dede bayi. Rasanya lega banget. Selain tenangin pikiran, istri juga bisa lebih happy karena bisa bareng-bareng dengar detak jantung dede bayi.